Есибиз айта бизге, къардашларым, гьар бир нафс, гьар бир жаны булангъы зат оьлюмню агъусун чайнажакъ деп айта. Бир Аллагьдыр оьлмейген, къалгъан бары да зат, о инсан буса да, жин буса да, гьатта жан-жанывар, гьатта малайиклер, бары да, бары да Аллагь яратгъан жаны булангъы зат оьлюмню агъусун чайнажакъ, къардашларым. Сиз этген дюньядагъы амалларыгъызны ажруларын толу кюйде сиз алажакъсыз къыямат гюн деп айта Къуранда Аллагь. «فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز». Ким жагьаннамдан къутгъарылып, ким женнетлеге гийирилинсе, шо адам насипли адамдыр деп айта Къуранда Аллагь. Къардашларым, дюньяда гёрюп турабыз чы, барыбыз да, къая аталарыбыз, аналарыбыз къая, агъа-инилерибиз, узатабыз, гёребиз чи, бар халкъ оьлежек. Оьлмек булан битмей, къардашларым. Оьлмек булан башлана. Оьлюп шу къабургъа салгъан мюгьлетден башлана бизин герти яшавубуз. Биз дюньяда этген амалыбызгъа жаваплыкъ. Гьадислерде эсгере, адамлар бир оьлюсюн гёмюп гетип барагъан заманда, шу оьлген оьлюге ругьу къайтарып шу къабургъа геледир. Гьатта гетип барагъанланы аякъ тавушун эшитедир шу оьлю деп айта. Шондан башлай Мункар-Накир суал этмеге, къардашлар. Шондан башлай шу оьлю, оьлген оьлюбюз, бизден кёмек умут этмеге, къардашлар. Гьадисде Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «ما الميت في قبره إلا كالغريق المغوث», — деп айта. Къабурда салынгъан оьлген адам сувгъа батып барагъан адам йимик боладыр деп айта. Сувгъа батып барагъан адам савлардан кёмек умут этеген шо йимикдир къабургъа салынгъан адам деп айта. Бир адам кёлге батып барагъан заманда кёлню ягъасындагъы адамланы да гёре туруп, шу кёлню ягъасындагъы адамлардан нечик умут эте буса, гирип оьзюню чыгъарар бугъай, шо батылмакълыкъдан, оьлюмден къутгъарар бугъай деп айтып умут эте буса, шолай шу къабургъа салынгъан адам оьзюню узатма гелгенлер, оьзюню артындан къалгъанлардан шолай умут эте кёмекни. Оьлюге не кёмек этип болабыз? Оьлдю, битди тюгюл, оьлдю, башланды. Бугъар биз кёмек этип болабыз артындан дуалар этип. Бугъар биз кёмек этип болабыз гьадислерде, китапда эсгерилген кюйде садагъалар этип, Къуранлар охутуп, ругьуна табушдуртуп, дагъы муну васияты бар буса, васиятын юрютюп, артындан къалгъан авлетлери бу оьлюсюню атасыны, анасыны къардашлары булан къардашлыкъ юрютюп, къардашлыкъ юрютюп, татывлукъ болгъан заманда оьлюню ругьу биле, о шат бола, сююне. Муршиди Саликин деген китапда айта, гьар гюн ахшам болгъанда, айрокъда жума гечелер деп айта, дюньядан гетген оьлюлер оьзлер яшагъан ожакъланы къаршыларына дюньяны кёгюнден табалап, телмирип къарайдыр деп айта, оьзюню ожакъланы яшагъан адамлагъа. Къарап, олар къычырадыр деп айта: «يا من سكنوا في بيوتنا». Гьей, бизин ожагъыбызда яшайгъанлар. «وقسموا أموالنا», бизин малыбызны пайлагъанлар, бизин опурагъыбызны гийгенлер, мени артымдан къалгъан къардашларым, авлетлерим. «هل منكم من أحد يذكرنا». Сизин арагъыздан биригиз де бизин бугюн эсгермейми деп айтадыр дей. «نحن في سجن طويل». Биз кёп узакъ, арты битмейген туснакъдабыз. Сизин къолугъузда бар онгайлылыкълар да, эркинликлер де бизин къолубузда да бар эди. Бугюн биз шулай тар ерге гиргенбиз. Гьей, мени къардашларым, ожагъымда яшайгъанлар, шулай сиз де тар ерге гиргинче эс табыгъыз, бизин эсгеригиз деп айтып, бизден зат умут этип, шулай къычырадыр деп айта, къардашларым. О заман эгер де оьзюню авлети, агьлюсю, ожагъында яшайгъанлар бир къулгьу охуса да, бир азына зикру этсе де, яда бир садагъа этип, ожакъдагъылар ашап, арты булан дуа этсе: «Аллагьым, дагъы шу мен охугъан зикруланы, яда буса этген садагъаланы, шону савабын, Аллагь, атама табушдур, анама табушдур», — деп, оьлгенлерин эсгерип табушдургъан заманда, шо ругьлар рази болуп, сююнюп къайтадыр деп айта, къардашлар. Амма оьзлени эсгермей къойса, шо ругьлар бек пашман болуп къайтадыр деп айта. Гертиден де, къардашлар, бу чу уллу туснакъ. Туснакъ. Тар къабур. Дюньяда да бар туснакълар, гёребиз, нече тюрлю туснакълар бар. Къардашлар, туснакъгъа гиргенлер биледи, туснакъны ичинде бирдагъы туснакъ да бола. Туснакъны ичинде бек яман зат этгенлени салагъан отдельный бир камерасы бола. Огъар нечик айта, айтагъан кюй де бар бола. Карцер деп айта. О туснакъдагъыланы арасында карцерге гиргенлер дагъы да бек къыйынлыкъны ичинде. Неге? Неге тюгюл эсе, карцерге гирген адам башгъалар булан къошулуп болмай. Передача бере болса, передачаны алма ихтияры болмай. Шолай оьлюлерибизни карцерге салгъанлардан болабыз, шоланы биз эсгермесек. О туснакъда экени белгили. Биз этген дуалар, шо оьлюлеге биз этген передачалар. Биз берген зат шоланы ругьуна етише, шеклик ёкъ огъар, къардашларым. Бир де эсгермей турсакъ атабызны, къардашыбызны, оьлгенлерибизни, шо туснакъ ичинде туснакъда карцердеги адам йимик болуп къаласыз. Шо саялы, къардашларым, оьзюгюз гёрдюгюз де, бираз алда арабызда чабып айланагъан гиши эди бу Жанболат агъай. Яхшы адам эди, асил адам эди, къылыгъы да яхшы эди, арада болсун деген улан эди. Тек Аллагьдан гьукму гелди, ажалы гелди, рызкъысы битди. Бугюн биз муну узатабыз. Тангала бир де шеклик этмейик, яда бугюн, яда тангала, яда бираздан бизин де узатажакъ. Оьлюм гьакъ, барыбыз да гёребиз. Амма эсибизге геле менден башлап, магъа гезик тюгюл деп. Гезик кимде экен, Есибиз Аллагь биле, къардашларым. О саялы шулай тар къабургъа гиргинче дюньядан окъ оьзюбюзню ахыратыбызны гьакъындан ойлашып, биз оьлген заманда да гьакъ юрекден яхшы адам эди, асил хасиятлы адам эди деп айтагъан кюйде, яхшы адам эди деп айтагъан кюйде, арабыздагъылар булан яхшы турайыкъ, къардашларым. Халкъ арадагъы гьакъларыбызны да тюзлеп, иржайгъан бет булан, йымышакъ сёз булан, асил хасият булан, Аллагьны алдында гьакъларыбызны да тюзлеп гетсек шу дюньядан, шо заман биз толу кюйде насипли болуп гетген адамлар болажакъбыз, къардашларым. Аллагьу Таала ахырыбызны барыбызны да хайыр этсин, я Аллагь. Ахыр тюсюбюзню иман булан чыгъарма Аллагь насип этсин. Жанболат агъайны да Аллагьу Таала ятагъан ерин женнет бав этсин, я Аллагь. Баражакъ ерин женнет этсин, я Аллагь. Артында къалгъан авлетлери, агьлюсюне, къардашларына Аллагь юреклерине саламат болгъан сабурлукъланы салсын, я Аллагь. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь.